2015 шықәса рзы иаԥҵан аҳәынҭқарратә монументалтә комиссиа. Абар ҩышықәсоуп уи аҟазара знапы алаку ауаа рыбжьара аицлабрақәа мҩаԥнагоижьҭеи. Дара рхықәкы ақалақь ахаҿра иақәшәо абаҟақәа ралхра ауп. Ари акомиссиа еиднакылоит аҟазара знапы алаку ауаа, дара роуп иалызхуа абаҟақәа рпроектқәа ҳәа азгәалҭеит акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа. Амонументалтә комиссиа аҵыхәтәантәи аилатәараҿы иалкаан 2018-тәи ашықәсқәа рзы иргылатәу хә-баҟак. Урҭ рзоуп аицлабрақәагьы зеиҿкаау, лҳәеит Арсалиаԥҳа. Уи Аԥсны афырхаҵа Мушни Хварцкиа ибаҟа, иара убас Ешыра иҭахаз рмемориал, 19 шықәса рзы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер 90 шықәса ихыҵуеит. Убри аҟынтә иара Фазиль Искандер ибаҟа ақәыргылара аконкурс абригьы аартуп, абарҭ амзқәа ирҭагӡаны. Ҳгәы иаанагоит, иҟалап ҳәа апроектқәа акомиссиа нарылаԥшны, иреиӷьу рылхны, нас аҩбатәи ашықәс азбжазы аматериал, шьҭа аматериал ахь ииасратәыз. Акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит сынтәа ари иаарту аицлабра Иуа Коӷониа ибаҟа аргыларазы апроект ҩынтәны ишаладырхәыз атәы. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ҵыԥхтәи ашықәсазы акомиссиа ахаҭарнакцәа ирыдгалаз апроектқәа рыдрымкылеит ҳәа азгәалҭеит аминистр. Иуа Коӷониа ибаҟа аконкурс, раԥхьаӡа аконкурс мҩаԥысит, аха ҩыџьа аскульпторцәа алахәын, Амиран Адлеиба, Иван Беи, аха дара русумҭақәа харҭәаатәын, иара убас Иван Беи иԥсҭазаара далҵит, убри аҟнытә ирыдыркылеит аԥҟара даҽазнык аконкурс амҩаԥгаразы. Ҳгәы иаанагоит, иара абри ҳазҭоу ашықәс азы абарҭ аконкурсқәа лыҵшәак роуны апроектқәа аматериал ахь аиагара ҳалшар, даара ибзиоуп. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр илҳәеит, ҩышықәса иалагӡан ишеилкаахаз ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа зхы рылазырхәо рхыԥхьаӡара шырацәам атәы. Агәыӷрагьы аалырԥшит, сынтәа ирылаҳәо иаарту аицлабра рҽаладырхәып ҳәа асахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи еиҳа ирацәаҩны. Амонументалтә комиссиа иалоугьы алшара роуп ҳәа иреиӷьу апроектқәа ралыхразы. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.